Sorkari nodi hotá hoiyé de. Ekka hoór. Hána, ere hána tuáñra bála zaga raikó, tuáñra, hé? Hána, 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 hána. No sai. Há? Keén goittó na? Nirapotta di. Yar fore senabahinire hobor táki bade, entottún senabahinire loi giyói. Yar fore Bangladecor APBn pulic asé de, Bangladecor prodhanmontri Hasina dil. Donor fore Bangladecor APBN pulic zin ARSO terrorist asé, sontorasi ókkol, ARSO terrorist ín zo miliyaré añáráre beca beci añárar maa boinor mari félaiye, añárar maa baf báiye mari félaiye, añáráre beca beci kún hórafi ókkol goijjé. Yar fore añára ehón APBN pulice no sai, añára ARSO ye no sai. Onora APBN pulice de ARSO sao né? Onora APBN pulice de ARSO sao né? Yar fore añára ehón sai de, zin niki Bangladecor senabahini army asé, ín añára sai? Onora sao né? Safety security lla añára Bangladecor army zin asé, ín añára safety security lla añára Bangladecor senabahini sai? Onora bekkúne senabahini sao de ni? Añára ARSO de APBN pulic no sai? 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 Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 9 tarík, 6 mac, 2024. Toi añára de asé Bormar Mondur uttore Arkanor mazé honó ekkán modot sodot nuaidde, honó midiya nái de. Toi añáráre mastor Nur Kamal báiye de asé modot foóñsai de yían añára de asé íballa beca beci dua háir gorír. Ar de asé híballa beca beci dua háir gorír, híba de asé eçé midiya no nái de thaimor mazé híba de asé añárálla modot foóñsai de yían. Añára de asé íballa beca beci cukuriya, eçé honó midiya nái Bormar mazé. Honó kiyattú honó mikká modot no faidde, lorasora gorí no faidde thaimor mazé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar ekká de hotá homor bái. Mastor Nur Kamal báiyor ar ekká de hotá homor. Ó bái, eén to homare gorí faijjó de yían, tuñí Allar hañsé beci suwab faiba. Bormar mazé añára ekkunor mazé ozai aijjé hán, añáráre ekkán sal ozai aijjé de, honikka lori sori no farir, niyoli boli no farir, honó duwa mas sai ani no farir, honó ekká de mani ham goittó zai no farir. Bekkúnun ó bái, sóba bazara to karfi di féle, bín noóile farannan ó bái, cánti óde, ezone ezone dekíle raite óile beci dhor, gaa hafa hafi ó bái, nuar dua fora fore de, caror azan tazan kissú nái ere. To ó bái, endila moskilor halotor mazé ó bái, añára endila fori roiyí de thaimor mazé, tuñí modot gorí faijjó de yían, tuñí entu Bormar hóbor loi faijjó de yían, ere honó maincé endila hóbor gorí loi de ó bái, nái de, nái de. Toi tuñí ar rifuzi buli no táiyo, añára rifuzir manúic no, añára Bormar manúic, añára rifuzi táitam buli añára tuáñre bout hotá aró hoói faittám. Añárattú iín corom lage, toóu mani feçor duara, forbacóinor duara añára tuáñre iín Hoóidde ó bái, corom lager beci, añára honótte endilla hotá no hoói. Toi Bormá mare ze, Bormá mare tuñí yá ki ó bái modot goijjó. Aijja añáráre bóli ar oinno zonoré bóli, tuñí zodi modot goijjó de híyan aró Allaye tuáñre goráibolla muháiya gorouk. Allah háboya, Allah laboya, tuñí ó bái usila boinno diri, tuáñre Allaye tuáñre diya gorouk. Uggúa goru beggúne hoór, bóinain de eçé hoódde eriya, honikka no gorér, añára faijjaré faijja de diyóre, ó bái, befaijjaré faijja no sa, oinno faijja, añáráre fura faijja hoóde. Toi añáráre hono honikka hono modot sodot no goré. Toi hono mate añára ózi aró táki, tuñí zettára faro ettára añáráre thiañ fare, goru fare di faille beci behétor óibo ni, tuáñttú ziyán háçe eri dilor bútore, monor bútore, tuáñr hotá, tuáñr amolor mare, tuáñttú zendilla aiyér dhemakor mare. Ó bái, héndilla gorí aró faille de asé, tuñí di faille beci sóab óibo ni. Toi ó bái, biyadofi teyadofi óile maf gorí diba de eri, añárar hóbor giri loiba de eri, añára zehón eçé endilla mare así. Ó bái, bidecór hamani no óile, bidecór thiañ foicá no óile, eçé háilo no fare, beci muckil. Eçé cántir zomanat uddá duk gorí bana, nizor fuzzígun loi aró duwá hái fare de, oinno ekka azu lagile kessú añára loi no fari. Hañzi findi no fari, añárattú nai de no bái, hana cúna adda nai, añárattú añára horor uddá tonki soli añára. Toi ó bái, háiyum ne feçot diyum ne diyum. Toi fuzzi ain ó bái, bekkún mela fuain añárattú, homor de mottú bekkún mela fuain, buijjó né? Híyanolla bóli ó bái, hoó foredde, noóile honó no hoitám ó bái. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bála bura tuñí biyadofi faile maf gorí diyó na.